Ei mubarok Romzanor macot, ei ittefakor fúañti tákibar macot, ei háddo kiyá zodi haçi félai, yián ekkán osombob hotá, yián añára honóbabe mani loi no fari. Eén ekkán mubarokor cómot yián zate honóbabe háiddo thiañ ze haçi no loi, zoto dóilla sáaijjo, zoto dóilla kucíc gorá foribó, añí gorídde, añí oboicói bek dóilla kucíc goríyum. Ramadan Kareem. Ramadanul Karim. I've come to Cox's Bazar during this holy month of Ramadan on a mission of solidarity. Solidarity with Rohingya refugees and solidarity with the Bangladeshi people and the local communities that so generously host them. Fasting and having an iftar together with you are the proof of my deep respect for your religion and your culture. And I'm here to shine a global spotlight on the plight, but also the potential of Rohingya refugees. The more than 1 million Rohingya refugees here are proud, they are resilient, and they need the world's support. After decades of discrimination and persecution, we had a massive outflow 8 years ago following the massacres that took place in Arakan. Many Ei mubarok Romzanor macot añí Cox's Bazar kempot aiccí de ettefakor moksod loi, Rohingya refugee fúañti ettefak, baade Bangladecor manúcor fúañti ettefak, zítara kina diye. Ar añí ibar arek kada moksod óilde, ei ze onorar toziyar zibon, yar baade onorar bútore ze ekkán habiliyot asé, yián tamam duniyar nozorbondi goron. Ei kempot kule hále 10 lakor nan ze izzotdar Rohingya ól asé, ítara takotban. Baadeo tará tiki tákibolla tamam duniyar beca beci saáijjo modot lagibo. Many others arrived more recently, escaping brutal violence of human rights triggered generalized anti-Muslim hate. And this is especially significant as the world tomorrow officially marks the International Day to Combat Islamophobia. Rohingya refugees have come here for what people anywhere seek: protection, dignity, safety for them and their families. Bosóror por bosór fórokor cíkar ói, ei zillotir zindigi sóiyoré, 8 bosór age boóte Rohingya Bormattú ekule cáhara loiyé. Musolman onorá nate e Bormat zulum háiyoré boóut Rohingya abar nuwa gorí dai aiccé. E ze musolmanor uore duniyar mazé eto toziya, yiánor befare háliya tamam duniya uggwá dibos falon goríbo. Etolla bóli ei bicóigan aziya aró beci guruttofurno. E Rohingya refugee ól e decót cáhara loiyé de keélla bóli, nizorár ahál foribaror izzot fúañti hefazotolla. I met and spoke with many of you today and was inspired by your courage and moved by your determination. Many shared harrowing accounts of their ordeals in Myanmar and their journeys here. They want to go home. Myanmar is their homeland, and returning in a safe, voluntary and dignified manner is the primary solution for this crisis. Aijja añí boóut zonor fúañti mulakat batcit goijjí. Ítarar himmot ar takot dekí añáttu beca beci kúci laiggé. Yar baade boóut zone tarár uore zulumor hotá, yar baade boóut zone tarár uore zulumor hotá, muckilor hotá, ar ei ze ekula aibar cómot tarár ze ferecanir hotá, iín añáre buzáiye. Zedún Rohingyar fúañti hotá hoiyí, ítara beggúne ítara nizor watonor mazé ferot zaito sai. Izzotor fúañti hefazotor sáte wafos zon óilde ei musibotor foóila somadan. My message to all parties in Myanmar is clear. Exercise maximum restraint, prioritize the protection of civilians in accordance with international humanitarian law, and prevent further incitement of communal tension and violence, paving the way for democracy to take root and to create the conditions for Rohingyas to be able to go back home as they all want. Añí Bormar hár ek daire kúlasa gorí hoidde, sobor goríbar beca beci kucíc gora foribó. Tar bade decor bútore am insánor hefazot international humanitarian law borabor gora foribó. Ar Mundi koumor bútore honó zodi fitna fosad óile age óite yián bon gora foribó, zate democracy ferot aite fare. But the situation in Myanmar remains dire, including in Rakhine State. And until the conflict and systemic persecution ends, we must support those who need protection here in Bangladesh. Lekin Bormar halot ehóno beca beci nazuk. Bormat ei zulumiyot zotodin no furaibo, zitarar hefazot lagedde, itarar sahajjo modot goron añárar zimma. I have to confess that we are on the verge of a deep humanitarian crisis. With the announced cuts by several countries of their financial assistance, we are facing a dramatic risk, the risk to reduce the food rations to the Rohingya refugees to a level that would be 40% of 2025. Filhal añára ehón uggwá boddo musibot ekkánor bútore di zai. E age ze tiya foicá aito 2024-ot, e 2025-ot e tiya foicá en bout dilla homi giyói. Zene bade hábaror hóros homi giyói, hábaror tiya homi giyói. Price homiyóre age zeén asíl, yáttu baró 40 bágor lami aiccé. That would be an unmitigated disaster that we cannot accept, because people would suffer and even people would die. And so my voice will not end until the international community understands that they have the obligation to invest now to support the Rohingya refugees here in Bangladesh and to make sure that the people that already has suffered so much will not have an additional problem. We will do everything to solve the problem of the food rations. Ei ze tiya foicá homi zagói, yián honó cúro háro bifod no. Yián bout boro uggwá musibot. Eto beci ferecani de yián, bout manúic hoytoba moriyó zai faribo. Éilla ekkán boro bifod. Kintu éilla gorí to añára boi táki no faijjum. Añí etolla international community, tamam duniyar zará asé, taráre hoóidde, eto boro ferecanir bútore diyóre Rohingya ólore zaito diya no zaibo. Añára sokol rokom kucíc goijjum, zate Rohingya ólor ei ferecani zate añára honóbabe dur goríbar cesta kucíc gorí fari fán. Añárar ei commitment, ei wada, íba sob somoi tákibo. Humanitarian assistance is important, but we must recognize the enormous support of the Bangladeshi people, sharing their land, their forests, their scarce water, and their meager resources. Añára Rohingya ólor ferecani hotá zette hoóir, en cót añára Bangladecor maincór hotá hoó foribo, zará tarár ei zomi diyóre, ei bon diyóre, ei faní diyóre, aró oinno beggín ei Rohingyar mozlum manúicor foti share goríyore ekku foti táke, tarár hotáo añáráttu sinta gorá foribo. I was last in Cox's Bazar in 2018 and have seen many improvements in the camps, but the challenges are great at so many levels. These camps and the communities that host them are on the front lines of the climate crisis. Summers are scorching and the chance of fires skyrockets. Sale aicílam, yáttu baró ehón bout torokki óiye. Lekin osubida to tái giyói, ehóno kisu kisu asé. Ei kempot zeén acefacor manúic asé, tará uddú mile ei kempor manúic ól beggín, ítara ekko bout musibotor samne kintu tará asé. Yíanoré hoó de ki climate crisis. Yíanor duara ki ói? Yíanor duara goromor cót beca beci gorom fore, udinor cót beca beci oin dóre, abar baricár zot tuane mare, hainda mange, gór duar báñgi zagói, Háiddo bade ei Rohingya refugee elok ín beggín lage. In addition to essential food aid, people here are also hungry for education, skills, and opportunities for independence. Háiddo bade ei Rohingya refugee elok modde ham horozoró beca beci zorurot asé, ar azadir suzugoró dorhar asé. Some Rohingya families feel they have no option but to risk everything on perilous sea journeys. So you have a special obligation to ensure that the aid reaches the Rohingya refugees and show that the world has not forgotten them. Kissú refugee to eilla osubida asé ze tará duniyat ar hono kempor mazé suzug no faiyóre, tará bout cót beggín félai félai zaiyóre, doriyar mazé goriyóre oinno mikká zaito sar. That is why the cuts by the international community of the aid to Rohingya unacceptable. In desperate need, and we must do everything to make sure that that does not happen. Ei ze etolla en bifodor mozlum zonogucthir hañsé zodi en gorí tiya foicá haçi félai, yián keno, yián almost hoóde ground zero na, zere kiccú nai, eilla ekkán obostár ikká zaigói. Etolla añí international community r hañsé bare bare ahuban zanai, bare bare hoi ze mozlum zonogucthir lai buli tuáñrattu zimma asé, agaiya foribo. The solution must be found in Myanmar, and we will not give up until conditions allow for the voluntary, safe and sustainable return for all refugees here. And until now, I urge the international community not to reduce the support to Rohingya refugees. They must step up and guarantee your well-being. Mul hotá óilde, ei Rohingyar ze ekkán somossá ekkán soler, yiánor somadan to eçé noó, yiánor somadan hoçé, Bormar mazé. Kintu zotodin foijjonto ijjotor hefazote nizor iccáy wapos zaibar obosta no óibo, añára Rohingya refugee ar sári no diyum. Etolla añí duniyar, tamam duniyar hañsé aroz gorir, Rohingya refugee sahaijjo modot zari rakíba. This is the holy month of Ramadan, the month of solidarity. It would be unacceptable that in the month of solidarity, the international community would reduce the support to the Rohingyas in Bangladesh. We will do everything not to make it happen. Ei mubarok Romzanor macot, ei ittefakor fúañti tákibar macot, ei háddo kiyá zodi haçi félai, yián ekkán osombob hotá, yián añára honóbabe mani loi no fari. En ekkán mubarokor cómot yián zate honóbabe háddo kiyá ze haçi no loi, zoto dóilla sahaijjo, zoto dóilla kucíc gorá foribo, añí goríte, añí oboicói bek dóilla kucíc goríyum. Ramadan Kareem. Ramadanul Karim.